Гэр байрын ажахын хүдэлмэрилэгшын үдэртэ дашамдуулан, Яруунын аймагай Нарһата һууринда тус һалбариин үнгэрһэн жэлэй дүнгүүд согсологдожо, мүнөө жэлэй түсэбүүд табигдаба. Нэн түрүүн сугларһан ажалшадые аймагай захиргаанай толгойлогшо дулаан үгэнүүдээр амаршалба. Благодаря вашему труду обеспечиваете тепло, уют, воду нам, жителям, объектам социальной сферы, которые расположены в разных населённых пунктах. Хэмжээ ябуулгада жэлэй туршада ямар ажал ябуулагдаб, ямар шухала асуудалнууд дайралданаб гэжэ аймагай гэр байрын ажахын дарга Баярта Данзанов элидхэл хэһэн байна. Үбэлнай хүндэ байгаа. Но хүбүүднай яаха хуу һайнаар хүдэлөө. Авария, инцидентов не было. Хуу һайн. Хуу местэ хүдэлнэ. Хүн дүтэнэ, нилээн дүтөөб даа. Мүнөөнэй сагта хүнүүд, ну, кочегар хүнэй ажал хүндэ. Тиимэ ажал хэхэ үсөөн, но. Тиихэдэ, ну, хүн зон ерээб даа. Яахал, байһан хүдэлһэн хүбүүднай хуу һайн хүдэлөөд лэ, ажалаа хээд лэ. Текучки кадров нету. Мэргэжэлтэ һайндэрэй хэмжээндэ энэ бэлэн бэшэ ажалда шалгарһан хүдэлмэрилэгшэдтэ хүндэлэлэй грамотанууд, баярай бэшэгүүд, гарай бэлэгүүд барюулагдаа. Бүхы манай центрэй организацинуудые дулаа үгэдэгбди. Каждый год так табадаг лэ даа грамотануудые. Баяртай. Гэр байрын ажахын һалбарида хүдэлдэг хүнүүдэй мэргэжэл шадабари ба харюусалга үлүү сэгнэхын аргагүй. Тэдэнэй мэргэжэлтэ шадабариһаа, хэрэгтэ харюусалгатайгаар хандаһанһаа аймагай ажаһуугшадай таатай байдал дуулдагдана. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа. Загарайн аймагай Асагадай дасанай байгуулагдаһаар аяар 200 жэл үнгэрөө. Анха түрүүнһээ мүнөө болотор ударидажа ябаһан аяар долоон хамба ламанарай нэрэнүүд түүхын дансада баталагданхай. Дасанай 200 жэлэй ойдо буддын шажанай Буряад Уласта дэлгэрһэн түүхэдэ зорюулагдаһан хуралдаан Асагадай дунда һургуулиин дэргэдэ үргэн дэлисэтэйгээр үнгэрөө. Сагатская долина, вообще Сагатский дастан — это неотъемлемая часть истории района. Можно сказать, что становление района начиналось именно отсюда. И мы, администрация района, находимся в тесной взаимосвязи с нашим духовенством. 19-дэхи зуун жэлдэ Орос гүрэнэй зүүн зүгэй гүрэнүүдтэй, Түбэдтэй харилсаада онсо нүлөө оруулһан, буддын шажанай буряад арадта дэлгэрхэ үедэ нютагайнгаа хубарагуудта туһалһан, буряад арадай алдар суута санаартан Агван Доржиевай ажал шэнжэлһэн элидхэлнүүд хуралдаан дээрэ элбэг байгаа. Агван Доржиев прибыл в Россию морским путём через Индию и Китай. Прибыв в Забайкалье, он направился по Транссибирской железной дороге в российскую столицу в составе бурятской депутации: тайши-хоринских бурят Цыдена Аюшиева, Намда Кадылыкова и Будды Рабданова, ехавших в Петербург для поднесения подарков императору. 27 февраля 1898 года депутация была принята Николаем II в Зимнем дворце. Это была первая высочайшая аудиенция Агвана Доржиева. Асагадай дасан Буряад ороной буддын шажанай эгээл урданай ба нүлөө ехэтэй түбүүдэй нэгэн юм. Тэрэ эрдэм һуралсалай, түбэд эмнэлгэ шудалалгын түб болон элитэ ламанарай ажалай дүнгүүдэй газар гээд мэдээжэ. Гэрэлма Жигдэлмиева, Буряад ТВ. Талын аалин намдуу һалхиндал зохид аялганууд, удаань хурдан хүлэг моридой гүйлгэһэндэл адли абяанууд шэдитэ морин хуур хүгжэмэй зэмсэгһээ зэдэлнэ. Сампиловай нэрэмжэтэ музей соо хотын хүүгэдэй табадахи уралай һургуулиин болон Дамирановай нэрэмжэтэ Гусиноозёрск хотын уралай һургуулиин морин хуурта һуража байһан шабинарай тоглолто үнгэрөө. 8 жэл соо энэ хүбүүгэмнай заахан наһан дахажа, морин хуурта һургаа. Тиигээд энэ ехэ ямар гоё аялга гаргана гээшэб. Тиигээд энэ ехэ аялгада иигэжэ дура. Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн Лариса Шаралдаева 15 жэлэй туршада бэлиг шадабаряараа шабинартаяа хубаалдаһаар, тиимэһээ энэ хугасаа соо олон бэлигтэй хүгжэмшэд үргэн замда гараһаар, тоглолто дээрэ дэлхэйдэ суутай Европын, гадна буряад, монгол хүгжэм найруулагшадай аялганууд зэдэлээ. Гэрэлма Жигдэлмиева, Буряад ТВ.